Hey, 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 it's a beautiful day. What a beautiful Sunday! And of course, sa mga estudyante ta dyan, sulito na nindo ang indong Sunday ngunyan mga tugang ta sa aga. Most of our students sa aga ralaugan na, ralasihan na for the year 2022 to 2023. Oh, my, it's a beautiful day. Gusto ko daw maaraman kung may na-experience na ang satuyang mga paraan tabay. Go for a ride. Kung kang sinda din mga estudyante pa, nadagitan na baya ka mo baka ato kang mga teacher nindo or guidance counselor ngaya or school principal. Nadagitan na baka mo kang kamo estudyante pa. Kung iyo na nata, ano ang ginibo mo? As in, paano ka dinisiplina kang sa imong teacher or guidance counselor or principal? Ano ang ginibo sa imo para madisiplina ka? Say that you love me. Ako baya kang panahon ko mga tugang, di ba? Uso ka to so tataraman ka baga na hala ngaya, mag-guidance ka ngaya kaan. O kaya tatakuton ka kang friends mo or mga kaklase mo. Ipaapod ka ngaya doon sa sa guidance counselor's office o kaya sa office of the principal. Ikaw man, magtatarakig ka man kaan. Ano daw ang ginibo ko hala? It's a beautiful day. Mga tuga, ang pagdisiplina sa mga estudyante, inherent po yan and essential sa pagmold sa mga estudyante, sa youth. Di ba? Importante din ang pagdisiplina. Bako lang mga tigtuturo na subject sa eskwelahan. Agree ba ka mo? Importante din ang pagdisiplina sa laog kang eskwelahan. So, pwede ka mo magpartisipar. Mag-text po sa 0915-228-3732 and pwede man po kamong mag-comment. Naka-live kita dyan sa DCGB News Online. It's a beautiful day. I've got someone. Minsan baga igwakaan mga eskwelahan. I know that you'll say O pag na-late ka ngaya, di ba? it's a Kapag na-late, push-ups ka ngaya, mga mga 20 push-ups. Late na nga ni gayo lang 20 as punishment. this is my Minsan papalinigon ka duman sa eskwelahan. Kami ka to sa quadrangle. say that you love me. May nabasa akong article mga tugang. Saro din siyang abogado. Nag-istorya siya na kang siya high school pa lang gayud or elementary, something like that. Let's take the Na-late daa siya, tapos dinagitan siya kang sa iyang teacher. it's a beautiful So ang ginibo, pinasolo siyang magkanta kang Philippine National Anthem. day. A cappella version. Making Tapos sa iyang left hand, pinakapot sa Philippine flag habang nagkakanta siya kang Philippine National Anthem na solo. Nagparaibi siya ka to, tatig para ulukan siya kang mga kaklase niya. beautiful day. Pero na-realize niya man na dahil duman sa ginibo kang sa iyang teacher na klaseng kang pagdisiplina sa iya. Dahil na siya na late ever. So may magayon man na idulot ining klaseng pagdisiplina kang sa iyang teacher sa iya. Beautiful Sunday. This is my
So iba ka na mga magurang usually pag arog kaan, syempre mauli so aki, masumbong sa iyang magurang. Ginibo nga ya ini kang sa kuyang teacher sako. Igurulukan ako kang mga kaklase ko, marauton subuot ko, di sige pang ibi kang aki abang nagsusumbong sa iyang magurang. Tapos usually, sumagurang, syempre, dagitunon sumagurang, nag-file din kaso against the teacher, against the school, child abuse under Republic Act 7610. Pigka-claim kang magurang na psychological abuse da ginimbo sa iyang aki. Up with the lock. Diba? Igwang mga arog-kaan, may nangyayaring arog-kaan mga tugang. It's a beautiful day. I've got someone waiting for me. And when I see her, I know that she'll say, hey, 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 it's a beautiful day. Ano daw sa hiling nindot? Child abuse ba? Ang arog ka tong klase kang pagdisiplina kang teacher, kang head kang eskwelahan, sa aki? Beautiful. Actually, nakadepende man iyan. Siyempre, depende man giraray sa gravity, or gabat, kang ginibong pagdisiplina duman sa estudyante. Oh, my, it's a beautiful. Pero sa mga arog kaining sitwasyon na light man sana na pagdidisiplina, di ba? Yeah, you're by my side. Let's take the car and go for a ride. Di man pwedeng pag-abuso na sana ang Republic Act 7610. We'll drive on and Pwede man gayod magduman na sa sumagurang sa eskwelahan, hapoton sa totoong nangyari. Nangyari ba talaga ini? Ginibo ba talaga nindo ini sa aki ko? And then sabuton man po kang parents na ang pagdisiplina, kaipuhan man girarayan syempre sa laog ang eskwelahan. Pero sa tuya man na teachers and heads of school, the school administrators, the school principal, sana sakto lang din sa pagdidisiplina. beautiful Actually, ang defense mga tugang kang sa tuyang teachers, school principal, school administrator sa arog kaining mga pangyayari, beautiful day. When you say is the classic case of Bongalon versus People of the Philippines. Napagdesisyonan ini mga tugang kang Korte Suprema year 2002. Digdiin sa Legazpi City nangyari. May prosesyon dyan sa Orosite na nagaganap ka to. Tapos may duwang minor na lalaki na allegedly binato kang bato so sarong minor na babae kang nag-agi duman sa may harong kaining minor na babae, binato kang bato kaining duwang minor na lalaki. Tapos sutugang man ng babae katong babae na binato kang bato, sinulo daas so buhok. I've got some, Di nagsurumbong ining duwang aki na babae duman sa saindang ama. I know that you'll say, Ini man na ama, syempre nadagit na wara so sa iyang self-control. Di dinuman niya sa duwang lalaki na minor. beautiful sound. Ang sabi duman, slapped, tig-slap, or sinapak kaining ama sa duwang minor. I mean, sa sarong minor na lalaki. Tapos sa saro naman na lalaki sa tugang ka to sinugod kaining ama. So, nakasuhan ining ama under Republic Act 7610, child abuse. You're by my side.
Ang sabi mga tugang kang Korte Suprema, dahil ini ma-fall under Child Abuse Republic Act 7610, kundi slight physical injuries lang. We'll drive on it. Kasi para mag-fall under Republic Act 7610 na child abuse, dapat igwanin intensyon na i-degrade, debase, demean the intrinsic worth of the child as a human being. Anong ibig sabihin ka to? Igwanin intensyon so tawong ng kulog duman sa aki para mag-fall under Child Abuse Republic Act 7610. Igwa dapat din intensyon na kulugan so aki, napasupugon, nayurakan, tama ba? Yurakan. Yurakan ang pagkatawo kaining aki. Beautiful Sunday. Ang pagkakaiba kaya mga tugang kang child abuse under Republic Act 7610 sa slight physical injuries under the revised penal code. So sa Republic Act 7610 na child abuse, years of imprisonment po ang penalty dyan. Magabat ang penalty digdi sa child abuse under Republic Act 7610. Digdi naman sa slight physical injuries under the revised penal code, arresto menor. Para arresto menor, 1 to 30 days of imprisonment lang. So, sa kasong itong mga tugang Bongalon versus People of the Philippines, maski sinapak kang ama, so minor, Sunday morning. wala man ininin intensyon na i-degrade, debase, demean, so intrinsic worth kang sa iyang sinapak na aki as a human being. Nawara sana so sa iyang self-control, ta syempre so aki niya, nagsumbong sa iya na kinulugan. So slight physical injuries lang. Bako po, child abuse under Republic Act 7610. It's a beautiful day. So yan din ang pwedeng mga maging depensa kang sa tuyang teachers, school administrators, heads of the school or academic institutions kapag nagdisiplina sinda sa mga estudyante under their custody. When you say, Good morning, Ma'am Attorney Tin. Hello, Kuya Nelson Luna. Good morning. Hi, Chebs. Kevin Jacob. Good morning po, Attorney. Hi po kay Sir Ray Bachiller. Good morning, Attorney Tin. Hi po kay Tito Bobet Magalion. you're by my side. So, yan mga tugang. May naaraman na naman kita for today's video. It's a beautiful Mag-iringat na sana po sa aga sa mga first day of classes. morning. Dahil na sana magpa-late or dahil mag-iboki maski ano na kapasawayan dyan sa eskwelahan para dahil kita magka-problema. Dahil din magka-problema ang sa indong mga teacher, mga principal. Diba? Ganon na lang. Behave na lang tayo sa school, kids, okay? Mga tugang 3 minutos bago mag alas 7 din pagkaaga. Abangan po ako and si Kuya Mike every Saturday 11 to 12 noon. And ako po every Sunday 6 to 7 a.m. Say that you Ini po si Christine Longabella. Ini po ang programang Legally Yours GB Dapat Araw Mo Sunday Edition. Sa lado technical, nakaibanan ta po si Kuya Ronald Baldo. Good morning, happy Sunday! Sa indung nadango ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray, digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Sa simpleng gulay, maging magic sarap ang nagpa